Ah, monsieur. J'emmène Pépette partout. Et franchement, j'ai eu beaucoup de chance avec cette chienne parce que elle est vraiment cool. Après, ça reste un être vivant, donc évidemment, il y a des petites contraintes. Mais je crois que c'est aussi les contraintes qui me permettent de rester focus. Mon chien s'en fout de savoir qu'est-ce que je fais dans ma vie, quels sont mes horaires ou mes obligations. Elle veut juste ses croquettes, sortir, dormir, des câlins, jouer. Et je pense que ça me permet, même dans des moments de stress, de la sortir, de prendre l'air, d'être dans un truc très réel, genre. Et je crois que c'est bien en fait. Enfin moi ça me fait du bien, au-delà du fait que c'est l'amour de ma vie, évidemment.